Bienvenue au programme de... Conjugation in use with faithful. Toujours dans notre programme de la conjugaison anglaise pour les francophones apprenant l'anglais, nous allons apprendre. How to express the obligation in English. Donc comment exprimer une obligation en anglais? L'obligation en anglais ne s'exprime pas directement comme en français, mais à l'aide de certains auxiliaires modaux. Notamment, Must, il se traduit par le verbe devoir, must, est utilisé pour exprimer une nécessité ou une obligation personnelle ou officielle. Il est aussi utilisé pour exprimer une certitude logique dont une logique certaine. Exemple donné, I must study hard to succeed. je dois travailler dur pour réussir. Precious must leave her. Précieux Mazemba doit la quitter. Have to, Et traduit aussi par devoir, have to. exprime une obligation forte et ne dépendant pas de locuteur. Cette obligation vient très souvent de l'extérieur, des règles, des lois, ainsi de suite. Comme exemple, You have to park here. tu dois stationner par ici. Marcel has to leave. Marcel Mwamba doit quitter. Dans ces exemples, ce sont des obligations non négociables. Il est à noter que Have to, Et- must. à la forme négative exprime une absence de l'obligation ou une interdiction forte. Ought to, ought to. Exprime une obligation morale ou un devoir, pas une obligation comme les deux autres précités. Children ought to obey and respect their parent. Les enfants doivent obéir et respecter leurs parents. Should, Est utilisé pour dire ce qui est logique ou meilleur à faire. we should pay in cash or by check. Nous devons payer par chèque ou c'est logique de payer par chèque. Faithful should not love him so. Il ne doit pas l'aimer ainsi. Mais dans les règles formelles, Should, est moins insistant et plus poli que les deux premiers modaux précités. Au perfect tenses. Should, exprime une action, obligation, qui ne s'est pas produite. Autrement lorsque cette action était la meilleure de choses à faire mais ça n'a pas été faite. I should have told her everything. J'aurais dû tout lui dire. Ici, tu ne l'as pas fait, mais tu regrettes de ne pas l'avoir fait. C'est une critique ou un regret par rapport à une action que tu aurais dû faire dans le passé. Au cas contraire ou lorsque cette meilleure chose ou obligation passée à faire a été faite, nous utilisons Had to. You had to tell her everything. j'ai dû tout lui dire. Ici, tu l'as fait. C'était nécessaire ou obligatoire. Tu parles d'une action que tu as réellement faite dans le passé. Had better. Nous l'utilisons pour parler de la meilleure chose à faire dans une situation particulière. Il implique souvent une sorte d'obligation, c'est généralement plus douce que d'autres obligations. C'est davantage une question de prendre la bonne décision à un moment donné, avec une suggestion de conséquences si l'action n'est pas réalisée. Il est utilisé qu'au présent et futur. I had better tell her nothing. Je ferais mieux de ne rien lui dire. Cela suggère qu'il est préférable de ne rien dire, car il pourrait y avoir des conséquences négatives si on parle. Be supposed to. Pour ce que les gens attendent, c'est pour dire que c'est la meilleure manière normale de faire les choses ou parce que c'est déjà arrangé. Children are supposed to help their parents in their old age. Les enfants sont censés de prendre soin de leurs parents à leur vieillesse. Nous l'utilisons aussi pour parler de ce que les gens pensent ou disent. Mongo girls are supposed to get married to their uncles. Les filles de la tribu Mongo sont censées d'avoir pour époux leur oncle ou leurs grands-parents d'après la coutume Mongo. Kitui. Ne partez pas sans liker et vous abonner. Merci d'avoir regardé la vidéo et dites-nous en commentaire ce qui vous a marqué de plus. À la prochaine.